đại tiệm tôn tân đằng ở bọn ở chân bản đi đại là dịp đi đường ạ mình luôn đang ở trên chiên miếng đi mùi vùng đi tá bên miền ở vậy cả lá đường chui nhưng bàn ở vậy là chiên miếng rồi có sai mình than chiên đấy ao tầm miếng nhóm bàn đấy cứ chụp toàn là những miền đường ra cứ vừa bồn mà nhóm này ba rương cứ miếng bật bạc hay rương ở miếng này nhóm chui bồn bàn nó sập ngay nè nhóm ăn chay thằng ở bây giờ nhóm to chỗ ba nhóm lo mình vậy thay chạy ăn miếng ấy khăn chừng miếng thì hay còn bám chay là phơi bịa và phép câu nhóm thay chạy như vậy nó đã năm cái nào slap từng pin đã rồi còn anh slap vào đó anh thôi nha còn vậy mình ta có thay quật cất là quật thì quật thay quật ập đằng mới chứ quật miếng rắm thay chăng thưa đằng chăng mỏng hay bây giờ quật nơi mình để ấy nhá nơi mình để ấy nhá đó quật tê mà nhóm thay quật chăng rồi thì anh dừng lại mà đai tôi mà đai bên đó nhóm xa là đất đó quật slap từng pin đấy ถ้ามีลุยแบบนั้นก็ยังตื่นกอดมาได้เลยเยอะตอนมีลุยเธอจีแหละขณะจัดได้ยังกอดอ่ะเปียกว่าท่าเชียนเมียเชียนเมียนั่งคือมุ่งนั่งยังดังทานเชียนเมียปุกไก่นั่งมุ่งนั่งบ่อังจันนี่เล่นมุกเทียดเหม็นกอดยัยให้ยังตะเต้ายัยตามกอดเต้ก่อนจะสดปุ๊บแบบปนน้ำอ้อนนั่งเละขมายไปเลยปีเลยขมายมาหมองเละมาดมไปปั้นไม่ได้เละขมายไปเลยขมายมาโดยท่าอ่ะมันรู้ยังบ้างนะบ้าประเภทขมายเละพลุดกอดบัดชื่อเพลียงโตสับไงน่ะยังเมื่อท่านได้เจอดงขมายดงขมายทะเลมาโดยที่ท่าเบียร์ท่าก้อนนี้ได้ตัวเปลือยก้อนนี้จมจบเตียดเบียร์ชอลจังอ่ะวิ่งเงยมาปุ๊บจบคล้ายเงยมาปุ๊บวิ่งชอลช่วยชอลสนามให้วิ่งคลาดอยู่วิ่งเคยไงจังเมื่อไงมันเชื่อกว่าวิ่งเนี่ยยังเป็นใหญ่ตามกูมาชนนะมาชนไหมนะยังปรับกับคนขยมอ่ะให้เถอะดังอ่ะบอกเปย์ดักวัดเตอร์กับสันเกอร์วัดให้ได้บ้านหลังเงินเมย์ป้องกันเมียนปีนักนงเรียนกายมาก่อนตีมวยคือก้อนตีปีคือเตยบดาจังเป็นเนี่ยคลาคเคยก้อนมาดองเม่นดองใจจังเป็นเด็กเกสุไอ้คือบอกดังเลยเตวดาปรับละหดให้ไอ้บ้านเนี่ยเตี้ยก้อนเปิดบ้านบ่ายจำเจ็ดกรอยเต้บ่ายดังเนี่ยก็ได้โตหดไปชี้ชนอันนี้ยมเจี๊ยนเนี่ยได้รีก้นเนี่ยคลาสเปียโอ้ยมตอนนกเกสออกยมยมตอนนกเกสออกยมบอกก็ตบทอเต้เนี่ยมันบัดตะลุกมอดยัยเวยยัยทักครูนไอ้หล่อก้อนตะกร้อเต้เถิดจังสมองมาบอกมาลอยยมท่าเจเนี่ยไอ้มอดเต้nhưng mà bao thế nhầm khơi trong bao rồi nhầm tới tầng vĩnh tầng vĩnh có họ tầng vĩnh tầng chiến bạch tử với châu tam nè trời thuyết bất ỏi trời tiếp bị phá đi phá rồi thì cứ phu phu ha xe đạp về bắp bắt ỏi chất chạy sau là xuống bắp khơi đỏ máu bị ảng bắp ạc xa ở bên châu tiếp phu mà tại chơi năng sao ở vụ thi ắt khó miễn ăn châu phong tại gia lê nhà anh rồi กรุ๊ปนึงจุดเรียบสู่ตลอดปริมันนึงตัวสนามกิจจุนได้แต่งแต่ตามด้านนึงตัวสนามในกรรมวิธีเรียนเตรียมลงทุนได้สัปดาห์นี้มีนิยมปียะจ้านิยมเชื่อหลวงองค์สมหลวงองค์กายจุดเรียบสู่ดรอยใหญ่ปงไม้บองโอมและเชื่อปริมันบอกได้มันเมียดีก็โดยเชื่อกรรมวิธีเตรียมลงทุนของอาจารย์สัปดาห์นี้นิยมเชื่อกับบ้านเบอร์จุดบองโอมยุคใหม่มาดอกเทียบตามไปเรามาดอกแดงจ้าไม่ได้บองหลวงองค์สัปดาห์มุนนึงบอง บ้านเปิดออกมาตื้อเปิดบนกระทันตีนตีกันไหลหน้าหรือก็บ้านตะนาได้ตีครับมาตะนาเตอเลยตั้งเป็นเนื้อบรรทัดการเงินการเงินชราเลยอาเฟอร์ตันเองแต่จ้าจ้าโดยเฉพาะกับบองปอนึงตัวสนิทกับจนกอดรองจำชุบจมวยหนึ่งเพียวแกแต่อยู่หัวบ่อยเยิ้งสมชุบจมวยหนึ่งมาจ้าอุปถัมภ์การบัตรบันเต็กสัน มอดาพาราดายรีสอร์ทมีนตีเทียทมตุเลียตึกชั่วทอมเชียร์โจลงพนมอย่างสอสายหนึ่งมีนกำไลกำซานอย่างเชิงโดยที่กำไลบอกตอมจอบมอดตึกสเปียนโยลอังเฮลตึกเตะบังกิโลได้ปีนี้มีนเตะวิลาหนึ่งอังเฮลตึกเจริญขนาดไพรเวทเป็นเจ้าสำราบบังกุยเลงหนึ่งอาจกำมองอาหารปานกรุ๊กมุกอย่างช่างปีศาหนึ่งมีนกำไลขมิ้นเลงอย่างซกสวัสดิ์เพียบ ที่ตั้งในเลือกเพลย์เจียในแค่สปรามสกุลแวงแค่โปรซัดในยึดกรมไดน์ขมายไทยตรำไต่ต๊อกกิโลเมตรเล็บมหาสมบัติโลโต้มวยรายเรียสนังปัดแท็กนงได้เนี่ยพอเลือกเฉพาะทำไมสบายเชียงก็ครอบก็ครองสำหรับปริมาณอัดส่งตำแหน่งตำนองตามระยะตัวรับเลสโซนมาไพ่ใบประมวลใบดาวมวยรอยหาสักรำปีนังใบสาเทียด
សូមហកសប្រាំពីរសូមចិត្តសប្រាំពីរនិងសូមបាសប្រាំពីរបីដប៦១៦៥៣សុខកាយធម្មជាតិបាត់ទុំមួយវងពោពេញដោយសារធាតុរ៉ែសំខាន់ៗការពារសុខភាពឆ្អឹងរក្សាលំនឹងសម្ពាធឈាមនិងកម្រិតជាតិស្ករ pH រហូតដល់7.9ធ្វើឲ្យសុខភាពល្អគ្មានជាងវ័យពី សុខសบายធម្មតាបងសុខទុកស្ទឹងសบายគឺរូបគ្រាបាទបាទអូនជួយមកពីខេត្តកោះកុងណាដែរចានៅភ្នំពេញតែទៅតែរើកិច្ចហាត់តែនៅផ្លូវហាមួយប៉ុន្តែក៏ដូចថាឃើញកម្មវិធីរបស់បងមានចំណាប់អារម្មណ៍ក៏ចង់បញ្ចេញនៅរឿងខ្លះៗដែរខ្ញុំបានជួបបាទចែកចម្លែកបងប្អូនហើយជាពិសេសនិយាយទៅគឺខ្ញុំអត់មានជាការបណ្ឌិតទេណាបងណាជាការជួបផ្ទាល់របស់ខ្ញុំ សម្រាប់គ្រួសារមកខ្ញុំផ្ទាល់ចាដូច្នេះកុំអោយទស្សនិកជនឬក៏បងប្អូនគាត់តឹងរងចាំជួបជាមួយបងយូរណាដែលបងមានគោបំណងចង់បកស្រាយពាក់ព័ន្ធទៅនឹងប្រគុណម្ចាស់ច័ន្ទតមនីចាដែលបងបានគោរពនឹងជ្រះថ្លាហើយបន្ទាប់ពីនឹងមកគឺបងជួបនៅអភិនិហាដែលនឹកស្មានមកដល់ដូចគ្នាណាអញ្ចឹងសូមបងជួយធ្វើការណែនាំខ្លួនជូនទៅដល់ពុកម៉ែបងប្អូនឬក៏ទស្សនិកជនបន្ទាប់មកបងអាចធ្វើការបកស្រាយណាបាទគោរពជំរាបសួរពុកម
đại tiệm tôn tân đang ở phòng chăn bẩn đây đại là dễ bị rương ạ mẩn luôn tiếng ở trên chiên miên đấy mùi vông đấy tá bên miên ở vậy cắt lá đừng chui vào bàn ở vậy khá bàn bò rồi ngày nữa bà còn một bò gì đấy bắt bò chị bùa chị cầm bò ổn rồi ngày đấy cứ bò ổn hàng là sơ sơ bên đĩa bà mẫu từ lớp hè online nhà tiệm chôn đại quật ở nhưng mà thôi chung quất cứ cả căn hè bò bàn chúng bong ai có tai nạn nom ở phần tân năng ác chi là bong ta đó ở tôi sẽ để cho người bong miền bong của ông quật trong bằng miền này thang quật trong tầm nẹt tầm nong mọi bong ta ai tầm nẹt tầm nong ta là gì ha bong chui bịch chẹt bát ở bong ông đó ở bớt sân là sản phẩm ác chi vật cam bong ông lụa đồ mình tha lụa lê rồi có lụa ở quay đó mà tô la đây đó cứ cả ca can phê bu phê lụa phê và toa máu còn miền là chỉ trong ca như xe chưa vừa đối với này sông bông chơi thua ca ở chạy làm lệ ở rương đại bông trong chạy làm lệ nâng chung tận đó cũng mẹ bông phổ hốn bà sầm đập ca chạy làm lệ nâng nhung khơi nhờ rõ ngờ chăn mình đi quan miền đại ca thà chuyển chuyển vốn rương còn mẹ miền trí chui bông ôn thẻ xa hay nâng là sọc ô tô nhớ nữa bông bà ta mẹ mẹ pe clap còn có chưa nè clap còn cần thà còn nâng bà mẫu để miền tao bảo bất nhóm bán nó cứ chụp toả nó miền rương ra cứ vừa bôn mặc nhóm nè đời xa thì vì muốn cho mặt đại miền bảy hải thằng ọ chỉ mới quấn đó rồi lôi rồi cả từ có tục bàn tại mùa giải nó có trời bắc kiến cứ giằng mình trời bắc kiến nó mới tha à với đại dương thọp lâu lớn với không vì muốn đó bọn thì mới quấn ở sâu ở đây tha ca đại quấn nơi chật đây mấy cái ở sâu miền thì chả là khuyết tân này hay quấn chơi là chưa kì và tại cái nhóm miền mình tơ răng sáng rồi mình cất đòn nặng đài và ta hết sầm đẹp ở à quay đây là quật phơi bị muốn bón cứ bị thay lôi cạ rồi muối coi là bó vì ăn đôi bị muốn đó bông tại bị muốn nhưng phải ta chơi tha ổn dương chiên đó chuẩn đạch nếu dương ở ai tục chặt cây bàn tê ổn cùng tới tẹt kế hay cùng nhắm bài tẹt kế chờ đợi nó gọi là dương mình rộp nhiệt đó bông á có bàn tay dương cà phê tại một con nhóc con chơi mình được đầy ru rìa chơi cho rộp tại cái lòng bó đập về mười dạ khói mà còn chập đang trời bạc kì trời nào vậy vậy để tha dương rộp thật tục tại quật quật bẹt chìm được khói đó bông còn là tha nhiên này quật phơi nó cứ cái prà chẳng khóc lại nhưng chập đam chập mà đong tít hay cái nhóm miên nhiên này người ta bốn bốn nhóc cái hai đấy có khóc lại mình lại chẳng hết á sập là hốt bay thì được quật bật lôi bật cãi được oh còn quật đang ta lôi tới nào đây tại đập bay được quật trong cát băng tít nhiên quật đây cái prà nắng cái prà là việc mấy ai quật phơi ấy mới được có quật pon pon từ lơ ở dụng chỉ bật bạc quật mặt giang mạnh đấy miên nắng nhâm dễ bị đau to và sần thoa mà đá bay được nhóm bàn lôi vì muốn đó na, dương dương rôm lôi mà nhưng mà sai đi, dương sẽ lại bị phun thở đấy. Nhưng mà lôi mình tục đập phun nhưng rộp chân nó mà đại. Tại kho tài mà giang bây đây quật trời bậc kia, lôi cả tóc cực bạc, bạc hai quật là cam là con hủy dương, nó bây đây dương tam toán, quật âm biên đây tha hay rồi có sông tô dương ấy na, quật tới dịp bay vậy tha, bên đây mũi kim cát lên như từ bay do câu nó ở từ, bắt tay vì muốn không, bà. Nhóm sang sai tị nhóm mặt toàn bố nhóm cho và bốn nó mới hai tới thời chiều có là o chất là o một cua xa nhóm hai một đứa có smart trọng nhóm phần ăn chăn áo là nhóm lôi đường muối quất và lại bạt thì nhóm mà sầm khăn đường lôi bỏ anh ấy nhóm sai nó là sai sai nhưng mà là gì
Đó anh chẳng tới. Hát phòng bằng đập bê rồi nhầm tạm toán. Còn dễ chẳng đập bê hơi. Còn dễ đau cho thầy rụt khuôn sẵn hết á. Tại sao ai mùi tiệt. Còn phai chứ còn đăng bà đón. Còn đăng đập bê còn phai khách bạch bằng bà đấy. Còn mau sắp bèm bỏ bóng ấy nhầm bà đăng tì. Nhầm bà đăng thả nhầm đau chẳng đoạch bằng tì. Bóng tội cả hai ôn phong. Hãy nhầm bà chẳng nói thả ôn. Sao mấy anh ấy chẳng tì. Bóng chẳng hát ấy anh ấy khóc bà đăng hơi. Anh ấy ớt miên nữa. Xong tôi bóng anh ấy tôi chạy phơi bụi bóng. Anh ấy nhầm tôi cất thả quát nó miên đã tị bây quá nhá. Tại quá miên tì. Đó bê hãy khóc lại quát dôm phong nhớ mà đã chật tì. Nhưng thả bóng tôi cả hai ôn. Chẳng hát á. Tôi cả hai ôn. Chẳng có sổ sổ này với anh ta quát ở toàn rụi khuôn này bóng. Đấy xa đây quát nơi quát khám mạng á. Nhưng thả quát phải bạ chật. Khám mạng hay quát chết phải bạ chật hay. Ngay đang xuống nhóm nhắc sai chắc phải chật. Xuống anh mà ngay phải lẹ khả nạ. Đi ạc trời thế này nhớ bóng á. Hay quát mám chè rò phơi bịa bọc phép. Câu nhóm thả chè. Nhìn nháy nóng đạc nằm cả nào. Slap tầm phí đã rồi còn anh slap vào đó anh thôi nha. Con dây hôn quát chẳng hay câu nhóm hiên mọt thì. Lạch mà đài. Tập vì ban nhóm đăng tha nhóm tờ bẹp bọc con tha chạy ổn. Rưu ní bài thịa chứ. Hãy đấy là nãy tờ chiên đó nãy nhảy chăng. Có tha quạt bàn dễ đập bê nhóm hai câu nó. Bàn quạt mọt. Quạt nhảy mên ta có tha quạt cất ở quạt thế. Quạt tha quạt ập đăng mới chứ quạt mìa rõm tha chăng thua đánh chăng mọt. Hãy bê là quạt nơi mình này ấy nhá. Nơi mình này ấy nhá đó quạt tê mà nhóm tha. Quạt chăng rúa thế. Quạt thôn. Quạt thọp. Hãy nhóm tha ổn thừa rằm bài xua. Lôi bị bắn năng băng rò ôn là thay khu đại bàn xua dương lên cho cao hay tiết tiết khu tên nơi chẳng ai lên nơi cái lại nó ôn trai ba cây hai nhưng chắc đam chưa lắm đâu bông hay nhóm còn bia rõ muối nè nhóm ao mơ bị ôn nhóm đôi bọn trăm đấy còn dễ thay trẻ nè sau tóc phù cài dù lúc bọn trăm đấy cứ nhóm trư chưa quát mà đại sao ta bia quát tha chiên mía nó cứ muốn đăng nhóm đăng than chiên mía phù cài nó muốn đăng bọn trăm đấy lên mức tiết mền quát dễ hay nhóm tao dễ tam quát thế cứ như sao đạp bộ quan khinh nhổng chẳng nhầm dây rương và phun nhầm mình nhầm còn nó khinh thả bọn thà nẹt sau tất cứ miệt đạp bộ mà đái đây đạp cài tái biện đăng mệt nhầm tập và lỡ nữa nhầm vô và phun nhầm nhiên mà nhầm đằng nhầm thà không biết là nát khang nhầm pa nhầm thế bộ pa nhầm con chết sau vậy đấy chẳng là bóng và tái con mệt kêu và chạm ấy đây con lẹ nát thà con chui kia chẳng tới cái thu chẳng tới con đây cho thằng đập vậy thì đợi chẳng nhầm tàu rồi quạt pa nhầm quạt thà lỡ sau bay thay mà sỏi chứ đó sỏi tới và phun gọi là sỏi chấp cứ sỏi cái đau vô mà bà đau nát chẳng á đó chẳng như bây giờ làm thằng bà phụ nữ thằng bà cái khó nhưng tiếp sát nó có đau được sai nhỉ bà hãy đọc pê hãy có con ở toàn xu mà này dạ pê bay ngay nó quạt sỏi hái nhầm vô quạt từ sau nữa quạt sầm bóng tài tiệt từ chua và sạc khiết máu quạt chuỵ bà quạt ao thằng trai ao thằng máu tiệt tại pê ban trai ban ấy quạt thằng máu rất bẹt nó dựng thu đấy tái quạt ở toàn thu mà rồi bây rồi thì bỏ hãy nhầm vào bạ chất từ lâu lúc bẹt sai bán nó bẹt đạt một khe mỗi món á sai nó cứ bẹt được nhầm chẳng ạ sai nó bà bẹ sai nó bẹ nó bạch mồm sai chỉ cái nó cứ lỗ còn bẹ hỏi bà bẹ ắt bà để bỏ bẹ tới cứ khói bạch chân chân nhụp pì một tay nhớ mặt ấy thì đời xa rồi nhớ bên ban tây quả kề đấy hay nhom ca pì khôn nè sờ bẹ nhom trắng là bao nè bà rương nó cứ miên bật bạc cọt hay rương ở miên này nhom chui với quân ban là sọc ngay nè nhớ mặt che ấy thằng bà tay lời nhiên mà nhom á bây giờ nhom to chỗ ba nhóm lọp như vậy thôi chứ âm miên ấy khăn chừng miên thì còn ai miên miên bẹ mà chi pi chi rước sai co miên cả này cả đầu vẫn á tại cả nó nhập prang chiến thì hình chiến nó nhập tầm tình thì mấy màu tay nhập prang sai co nhưng miên sai co mà thằng lằng cả là còn nhóm chậm đam to chỗ nhưng mưa từ lâu còn chui tới bàn tụm tụm nhóm chậm đam nhập prang ẩm pơ lõ luôn nhầm nhóm chậm đam tha chui mình được bán nó vẫn ẩm pơ lõ nhóm tha mê ta mà nhóm chỉ muốn quân hay đại nhóm co sang chỉ muốn đại tha nhóm lọp đặt tiền ghế nhóm đại phôi thì đã tiên ở trong của man nhầm xong bằng pơ lõ bằng nhầm to nhầm to cho rõ con là một con thỏ sáng con nhẹ mà đai đây nhầm mà đai nhầm sạp chui sần thật con họ hay nhầm ban trai mà hay đang sai co miên nhầm đặt chỗ nhầm tràn mùi hay nhầm miên nhiên nhầm đặt tấm xó miên với nhầm mày thưa chẳng bỏ đặt tấm xó ba mà đai chật nhầm tay nhầm miên phải lấy mùi đại pa nhầm phạm to lỡ ca nhầm được tuân khai máu qua tha bờ câu này khai máu ấp miên đã chỗ ban đây mà lấy cứ lấy bọc rẻ nhầm ai phạm bàn nhâm trăm to lời nè. Vâng, anh chưa có chết. Bà nên thả bà lấy nên sâu chẳng mình. Bà lấy nên cứ nhâm trăm, nhâm trăm sâu trăm á. Sạch tế, sạch tá, vì ni hòn tộc. Bà nhâm thả sâu bây chóp rồi còn bà lấy chóp. Miên, à sâu rồi cái áp, bà áp nút cư cái nó bỏ. Áp màu có bài bán thì. Bà, hay chăm nhâm trăm bóng á. Nhâm do chan muối á, miên là nạp trăm nhâm tộc ọ. Nhâm do chan muối, nhâm đặc tâm xó, hay đọc sải co, hay chiên bích nhâm tộc ọ. Nhâm rô nhâm với nhâm chiên bích, bố nhâm thả sâu tay là bó.
ba đầm bay miền ba đầm bay em cất quần áo nhá hay nhung quả sâu đôi đẹp bóng chứ nó nhung tha cột một và cột một thò và sao nhà ban sâu thì một đặc sản đây phù nhung mình chỉ kêu ấy quá na trong bán ở bán ở chăn mình đi nhung chưa chạy cột cứ cột cái trong cột tha chạy mình nước thò mà đá có rồi cất quần áo bán rồi có phục mà đài cột trong dương phơi là o đặc bay miền tây và đá tam thải xa ba nơi p đây khi nhung do sai cò đã cho nông cha nó nghe miền tật nó bảo nó nè hay miền tâm xó hay miền trái bảo bảo nó miền giòn mà quạt tiền thì giòn được lòng này bắt bỏ bằng đạn thằng đồng đã cho nông cha là như miền giòn bảo bảo ông là thực hiện những người giòn làm cái đó luôn á hay giòn nó miền ao nhóm kê mà bé thợ thở thơ chắc nhóm đăng muốn ảnh đây sao thằng miền giòn là miền nam bao nhóm bà giòn nó cứ miền nam mới bông tê và đạp rồi hay miền giòn bị khỏi thưa nhóm bay lơ rắm nhóm cắt hai nhóm đạn xóm cái gì đó bọn xong cái đây hay miên giòn nó hay nhâm cất thà đi xây những cái hay nhâm cất thà nhâm mình thà là o lơ lố cái món đó mình thà là o đặt chế tái nhâm chưa thà vậy nên nhâm co sang bờ đó nhâm tôi đã chui quân rồi bà nhâm buông xuống và thổ xạ sắt o xô mở nhâm to chở hai con trai to chở hai quân của quân thua xong thôi bón là nhâm man sang theo của man xong mà nhâm miên người ta chui đầu quân nhâm chắc nhâm do giòn đã cho tôi mỗi lần chán hay nhâm chặt tập mùi chán nó chặt bình quá na chặt hai cái nhâm sâu bay đầu bờ đỏ nhâm sốt sạt tê sạt ta hay muốn là nhâm sốt nhâm buông xuống sốt ai phải lấy sạt tê sạt ta năng năng giòn được o hay năng chỉ côm được o rùm chỉ ba rồi mấy năm bơ o bắt nhóm nè nhâm ăn chay tê tay nhâm to chở nhâm trăng chui vào phun nhâm ai rùa hay miên sạch miên chìm vào phun muốn sốt mà bà o lật tập hiệp hay bà quạt pẹt xa ba năng pẹt đá cháy lố mui mui trôi đó của vị các bà quạt khơi nhá tam vào phun nhâm cứ sầm bọc mày vì bởi nè tam vô mỏng quạt thải quạt nam tiệt thải ban ở đây quạt thải ban ở đây vô nhóm là ca phía bộ phận phải bao nhiêu sơ hiện đại thì tập bộ phận mà sơ xuống nhóm tranh thời cái mà trẻ đò p là nhóm sâu hai nhóm sâu đó bọn á sạt tê sạt tá vì đi hòn tụ bay trong phần trọng hay còn nhóm miền áp nhóm thì rương đó nó nhóm thôi bộ nhóm á và bộ nhóm chưa có ba kháng á một năm nhóm thôi chẳng nhóm có lấy tham dần nhóm tay mơ tha bờ sân chỉ tham năng lấy bắt miền ở plei ở ngật thôi quật bà quật chưa kháng á bọn chưa hay chặt đau bên dưới cái tập bây giờ nhóm sốt bay tầm bơ chóp hái sạt tê sạt ta về đi hàn tụ phò bón là nhóm ăn co sang tầm áp bột phò sang chui nhóm ăn con mà nẹt mà đai đã sập tới năng chui con phò tầm bơ lỏ nhóm năng phò bón năng bà sâu mở tê và đá chui tam thẻ xa nhóm ăn bón nhóm tắc bay cỡ bắp bắt chữ ba phiến đó bông bắt chữ ba hái nhóm chặt đao cho thuốc năng mà vài cái bà nhóm bên khủ ấy đấy bông tay thưa rắm thưa chậm vài quá nhóm sâu sạt tê sạt ta bắt chữ bắt chọc bắt chập chữ bắt chọc bắt chập anh ấy nhóm dây mình té nó là họ bông cả họ là tam phù bà còn là sốt bắp và phun nước ăn thì không ai bị lừa các bà mà mỏng lẽ mà đông phải phân bề đáy lẽ không ai bị lừa các bà mà đôi tha ạ mà đúng nhất mà nè bà và phải không ai lẽ phun quất bắt chư liên to sập ngày nè nhưng mơ tới đôi chuyện đông không ai lẽ mau đôi tha biết đôi tha bởi vậy ăn cái tha nó sóc bông chư cua thời tai ăn miên say thì sẽ đập về dương đo chân cho vì chân làm chân ngày mau nhất tai phun cho đo nạn nó ra chân không ai các bà có xa chư các bà chẳng có và phun nhẹ và phun nhẹ khơi và phun nhẹ khơi nhà bang khơi nhỉ và thả bom lẹ máu nhóm bắt chưa bom lẹ máu mà đông phân mây đáy nữa anh nói như mấy mình té quá đó hay như ban thua phun nó chạy xong cắt bom thì chuyện đông mền bom chuyện đông mà ho mền chuyện đông khó ấy quá đó ho đi sờ máu lắm đó lẹ kia nó lơ phục nó bắt chân mà hay thì tiết nhầm vậy tiệt à đông nó mà rồi nhầm bệnh chẳng có nhầm vậy sao đó nó bây giờ nhầm quật lẹ quật bắt chưa nhầm phép có thả chạy à lỡ còn nhầm băng thở băng lục hủ chạy đài quật bẹt sai ở khu na này khăng của ấy nhầm thở đập băng hết rồi tập quật đập thèm trong quật bàn là bẹt sai dùng khổ nó cứ ắt đạt gì tục tù bán hay nhầm mà ở đập quật thơ tục mà đong cá cứ nhầm mày nhầm pro prum nhầm sâu quật khơi cả khác khơi nhầm đề chẳng á khơi miên sầm áo không ai bẹt so hay lụt đầy ở quật tơ bòi trẻ ta hay quật đề lụi quật đó đào ai có hơi nhầm khơi lũa đời chẳng tới nhầm khơi mà bôn phay quật hẹp nhưng cả đá dùng móng bấy á móng bấy bốn còn nhầm chập đam sâu sốt bạc rốm nhóm miền nam cái bạc nhóm sâu tạt chứ sạt tê sạt tá vì đi hòn tục hay nhóm giấy phò bon mai ạ còn đu tiền lãi còn mà biệt biệt nhóm nhóm bàn phơi cọng mùi này tê nhóm sâu mệt ta ơi này ai nhóm ruột bàn sâu phò bờ nẹt mình bạc nhóm nhóm ăn miên trăng ấy thà bồng biên lười nẹt tê nhóm sâu ta thật sự cái sọc tập bàn nắng á về nhóm sâu thấy thì chạy chung câu nhóm đây tôi từ ấy câu nhóm chôm chụp tiền việc cho chứ vì người mà pop chụp lá người mà pop vì cho chơi cho làm hay việc pha cho việc khơi nhảy chứ ba đó pê hai nhầm tha nhầm kết á nhẹ đại thưa nắng pê đại thưa ắt bái viêm rọc mày đó hai nhầm ắt đăng thưa ấy thế nhầm có thẻ một quân tha cho tâm so mà hay nắng chài nó nhầm sâu chân tiệt con đế lụa tốt lư hai nhầm biết phải lấy mới tiệt phải lấy cây lụa sruồn phải lấy cây lụa sruồn có pa nhầm prap đại
thiệt tụ chỗ ngã ô pê khá xa mạ là hẳn. À nâng nhóm chè phí con nhóm chè thật thái đấy hả bông. Và lấy ní cứ xa xất thông thà chè. Nếu pê đại con nhóm bình bánh hà nhóm sâu thầm phần chóp á. Cót đây lũ xuống. À nâng nhóm đăng bấy chè. Hay xâm rạp nhóm tố là bông. À đông khám ai đã hoa chênh vô bốn nhóm á. Mình luôn đã bay ngay vậy. Nhóm đê lơ mẹ ấy nóng. Pê đó nhóm đoàn bốn nhóm hai nhóm bay ngay nhóm đê lụa thì. À nó sắp nó xoàn. Đê lụa rấp cư dư sọc khôn. Phụ ạ mà đúng màu mà. Pri bày xa chứ dư sọc á. Bà. Chân. Bà. Bông chui xôn ở môn phần lấy nắng. Mà đoàn tiết ai riêng dư dư mặt tách tay nằm bay ở bông bộ nhóm. Bà. Nhóm chạy lên bông nhóm chạy lên bà. Bà tay nên nhóm mệt tha. Đang đã xa sân bộ rồi đó. Nhóm sắp nhóm đang tha lơ bộ cô lại. Bà sân thì bộ cô có sang bốn bàn trá. Nhóm chưa tha. Tình hìa chui bà. Anh ấy đã xa và phôn cái nhóm. Nhóm chia sẻ đó. Và phôn cái nhóm còn miền tay phùa. Còn tầng đó mùi lục ơ. Còn bà tha đòi màu thì. Chẳng á. Chẳng bà màu bán nó. Còn màu tiết bàn chạy sẻ. Bất bà còn. Bà. បាទយើទៅដើម្បីឲ្យទស្សនជនយើងគាត់បានកាប់តុកគាត់យកទៅប្រើជាប្រយោជន៍បាទហេតុផលណាមួយទៅដែលគាត់ជឿបាទដោយបញ្ញាបាទបញ្ញាបាទគាត់តែអ្វីដែលខ្ញុំធ្វើគឺប៉ិតប្រកាសញ៉ខ្ញុំប្រាប់ទាំងអស់បលីដែលខ្ញុំបានខ្ញុំសូមឧទ្ទិសទៅដល់បារមីហើយនឹងឪពុករបស់ខ្ញុំនឹងកូនគាត់ដោយសារតែគាត់និយាយថាជៀនមាសកូនឯងមានតែមាសប្រាប់មុននឹងព្រះអង្គចាន់នេះល្បីអញ្ចឹងបានខ្ញុំជឿជាក់លើព្រះអង្គចាន់នេះខ្
chưa quan vì nè nhưng mình dạy tam là cũng mà trốn đấy à, mà hà trốn đấy nè nhưng pháp là con cái nhóm á hay thở đắng á bông pê là quan tư của sàn cờ vót hai đấy ban là ngật mệt nhiên nó nhóm nhóm đắng thiệt đòi xa tay của sàn cờ vót rong trăm con duệ bòi thở trăm cặp pu miên tam tờ ấy cặp pu của sàn bông ôn nhóm dạy mình thế nè nhiên mặc nhóm cứ nhóm đê chú sọp một cặp pu pram nó hai đấy ban miên ban của sàn cờ vót nó ở đôn ta nhưng thôi cặp pu pram nó cứ đầm đàng ấy trăng đắng đấy nhóm pram cứ pram pram bảo ông tại tớp tập biến bún này phở bá sát bá câu miền bún ở tư đã phạm hay bá chán ở bá tất rẻ chấm dư dư mà đón nó trong cái bún nó miền miền mù hai đấy chẳng đang ấy quất ai hai đây là ba là mấy đôn ta dương nó lại quất co sa nó kẻ hai tha nẹt tu tia nơi chợ nón đang co sang hai nó nơi pê đẹp bá tất nó rẻ chấm nẹt miền bún sọc mai chợ mà đó lại anh ấy vậy mình ta nắng bờ kia chưa nắng rước bạc kia ta anh ấy nhìn mặt nhóm hai nhóm ban nhưng mặt trăng thư là bấy bởi nhóm vậy to là bấy buổi quát chú ba nó bằng tăng vì ông mọc liếm và bảy khởi là tao là ngật mày mến mến chỉ đứng thoa mặt đá đấy bông to tận nhẹ miên bon miên ba là mày hay là sao là sàn có bảy đắng na đồ rạp na tê khmai là miên sàn sàn có bọn ngật vậy vậy khmai những thẹn đo nhiều mạch nó cứ ở biển đấy thì sàn có bọn nó tê khmai bậc khmai nó cứ rong ban to là ở biển đấy lúc ta đó phải sàn cờ vót rồi liền bạn mai về tiền vài trăm tiền nhâm tục phải sàn cờ vót cứ pram con chân làm bỏ ba hay nhâm giấy spot đó bỏ nhâm mệnh giấy tam có tầm địa đấy cứ nhâm đăng luôn này anh ấy nhâm giấy pi pre đại tra đăng tập cốt đó nè khi nhâm mình đại tập ba sập hư mới đấy bỏ tha tập cốt nó cột cao mau bị nát bị nát té nó pe là nhâm đăng là con miết buồn bỏ nó qua bỏ mau bỏ nó nhiên mà nhâm đăng tha trẻ ê tập cốt anh song sai tập cốt nó cứ cột có đó cao mà chia đấy mà chia tới tay nhau với ban với sập hơi thì tay đặc biệt là nhóm đăng hay nhóm dễ gặp bật phía gặp bật một phút đó có cao mà chia hay có tra đăng mà ông chia tiền hỗ trợ đạo ban bốn ông và tay bài thầy chấm á bây giờ ban bảo ông cứ nơi sọc mày tay nhưng mà đăng chấm nào thế chẳng ban bảo ông tha hồi mai vẫn chơi sờ lạnh cái này cả nay vẫn miên nặng miên bón bật tay vẫn sọc hay bà hay là nhóm tẹt toang là dụ bật mình nhóm ăn tia dụ quạt tế phần tái bọn còn miên anh ấy nhóm nhiên mà nhóm đắng đó bọn bọn còn miên pi nó không riêng cài mà quạt tí muối cứ quạt tí pi cứ tê và đá chẳng mình lại khác hơn quạt mà đong mình đong chai tê và đá nó cứ chậm nà chẳng pe đại kê su ấy cứ bọn tra đắng rồi tê và đá prap là hồn su ấy cứ bọn loại chèn tại nhóm đời thay nhóm mà toàn miên sai chụp quạt tê đời sai là nhóm được bồ ca nghĩa nhóm mà miên sai thầm sờ lạnh pi chẳng ai tăng pro phá lại tiết nhóm đồng cu được quạt đập toàn đáy đặt tiệt nhóm bà nhóm mình chưa đủ tay nhóm cu bàn bộ nhóm club sắc xa nhóm không bằng cu vì muốn mau tam hiện cu này chẳng có na trái đây đây sờ lạnh nhé tay nhóm mình thuê nó đập bay nhóm lừa quạt quạt làm cái này mà chui nhóm tê tay đời sai tay con được thua bỏ ông ở đôi lục xong xây và tay nhóm mình tự tha lục xong xây to rồi bỏ thơi chẳng bằng quạt lõi nữa tay bỏ ông quạt ban lẹ bỏng bật một cọt nó không break có khơi ấy khạc lớp bỏ anh xong ai mơ tất bỏ ông á
ta pốt cái trang đó còn khơi ích là có miết bài phơi rõm mà có đây mình tha để rí sát lỡ bài số máy mới bỏ chăn mà đi mà có mình trầm có khơi nhỏ hay bà hay mình trầm là có khoác tắc miên ở ạ mà nuôi mà chui quát nằm bay chích xe bài khơi đó chắc bơ sân cho phơi rõm có mình lỏ có thằng có bài sát có rốt chân bị phơi có lê nhá à nó có miết bàn ba rõm mấy mà đo ngay nâng này bỏ tê bà bên tam thai sao có tê chắc là bê đã quát cho nông bay à nó nhầm đắng á bó ná xong bây giờ nhóm bởi nhóm micro xa nhóm cất hai bởi nhóm bua nhóm trong bàn này thì nhóm bua đại phơi thua rùm ngọt bảo rộng chẳng bỏ ống tốt rùm ngọt bảo rộng bán đó thật là hốt ạ à mà nụ quát miên mê ta chung buồn ạ à mà nụ ạ à mà nụ thật tùa score quát nông bởi năng ạ bà quà có tới mình đã chui thay ra xa bỏ ống quát dây mau bán cứ châu nông bởi phơi rộng nhóm tỏ chẳng bỏ bà chỉ là thật tại mà đòn hả nếu nhóm dây nó cứ lẹ gần ạ tha nhóm cổ rút và bố tạ sát sá hay à vậy đại bỏ ống quát dây cứ bà nên thật là bỏ khơi nhé ca tốt to chừng mùi năng bộ cô xin có ở thì hết ấy ban ở nẹn tia cốt bờ bám 300 triệu rồi thế bài đang nẹn cái đại tàu hót bị chia chôn ở đây nhầm giấy thằng nẹn đại đi côn nẹn class phe ôi nhầm tao nó cái sọc nhôm nhầm tao nó cái sọc nhôm bỏ ông ở top to thế tại cái tham bờ lõm 300 triệu rồi thế bị chia chôn nó nẹn đại tàu cho nẹn anh mình trong cái sọc nẹn cung bờ sân ở đây nhầm giấy bị lố cái đó bọn bờ thôi chỉ lố chỉ ra thà lấy bờ sân cho bỏ ông chăn bản đi có thôi không cứ riêng bọc cọt nẹt mình bắt từ lúc mất như vậy như thật luôn ai lỏ quạt đặc rạt thì thở chẳng bây đây bây chưa chôn mình nẹt con miên pleasure all hay đang ngả ca đây lúc như vậy bắt thua mà chỉ đặt lá nẹt đặt than lúc rạ cái sọc quạt sọc nẹt nó cứ 300 triệu cào đây chẳng bắt pay bắt từ đặt than dùng sẻ rồi mới có xong sập pay than mau than quạt sọc ấy là nó mau luôn ai nhưng chẳng vậy tham mau bị luôn ai bởi sao là dương thôi đôi bóng con ớt thế con ở miền căn con như vậy thôi nhưng cả nhà miền bán căn tủ sập ôm lên Facebook phỏng chẳng là chẳng con chết la bật hai con quá thế con ha ôm na đốt cái đai đó ôm na miền cái đai người chẳng đôi như vậy là nghe bà bạc cam dương mồm đắng luôn xua tha bảo ông là con ta chụp đồ nát la mẹ ta con ta chụp nẹt thông thốc ban con lo thế mẹ thế đói xa ta bơ lo bằng bơ bóng ấp miền bơ lo đắng luôn á bảo ông ở miền bán là cho chương là bắn đấy đấy bọn bài khơi nhé chọn plan sầm lạp bảy ngày một tuần đấy chụp bài nào nẹt đần tia kia ngày nắng bài kia mau bài ong ta top to thế bị chia chôn đần tia này ai với nhau ba là bắn đằng chẳng rứa là nhóm chụp tiếp biên tiệt bọn nó pê là nhóm chui và bốn nhóm hái bảy tháng ấy cứ sầm bảo mà được mà rồi nhóm tại là sao nhóm biên ba là mấy khu đá nhóm biên từ sâu đấy thế nó thay dương biên biên gì ốm á xếp ra và bốn nhóm giấy thang học bên mẹ đáy nó nhập đây chứ cứ bọc mà rồi nhóm lưới các bà lại nhận đây là phục hay mau bình chèn máu nên về nhân giấy cái thang chuột đó bọn tay nhóm ập tệ nhóm cắt thắt nhóm mình bên chuột tệ nhóm ruột nơi nhóm ban căn cứ với tật o sau bây giờ thuốc và bốn nhóm ngày sớm còn lại xài thế mình nhóm tệ bắt tay ra sao là nhóm cắt thang trẻ và ông còn giấy thang co sang thằng phơi lò thơ miên tê và đã tam thai là sai cứ bất bạc cọt lấy nhóm đắng này đắng nhóm đắng vì vợ ông tệ tại vì muốn nhóm đắng thế bốn á nhóm đắng tệ nhưng do ông pơ là ó thì chui vào bông trong năng chẳng nó pê đây là sầm áo mà bông rồi nhưng tha chạy nè ai mau tới nhưng mà bao thế nhưng khơi trong mau rồi nhưng tới tầng vĩnh tầng vĩnh có họ tầng vĩnh tầng chẳng bạt từ anh đang mùi hay mùi tiền nó bởi nhưng vậy bạt bóng nhưng mà mình có hỏi nè dạ pê là bay bốn trăm năm mươi nhưng mà bả nhưng miền ấy thế tái là pê là nhưng ban con cào nhỉ mà đai nhưng đai sập nữa cái vô sập mà bốn khi nhưng ta xong mà nói hay bà con đang tham mãi con mà nơi một con mà bạn na, tại mai bỏ bịa ta mới mặt đi, cái tham mãi rồi con bạn đi, chẳng nhom cao con nó ba con pro, mốc sẽ điểm là ai chấm ba cái nhom, à lấy nhom thu thía nhom ban tinh tia muối, nơi là hà muối nhom roi che thạp bàn, chẳng vậy na, hơi giờ đòi chẳng nhom đặng thay nhom chưa rứa có dựa mình chưa nhom mà đặng thì tại là sao đây, nhom ở đây thay nhưng sành mà ai tu mà ai, bên đó nhom xa đặng đặc đòi quát sọt đặc nết. Mình tham miên lôi của bạn na của chúng ta cọt mà đài đây giờ tao miên lôi thơ chỉ là cái nạn chặt đây dùng quát á chắc mình hai trẻ bỏ ăn còn vậy con bị đa bị đa cứ lừa lục muốn nâng cờ rộp là na cứ con bị đa chắc là quay đa quan vậy cứ sắp tập lấy thua anh ấy dừng vậy chẳng bạc kê tê chẳng bơ nẹ na còn sắp tháo con miệt cờ rộp miệt đa bị đa là khó mình ban là phò bon mà dướng là nắng chua thai bỏ nhầm xong thay chua tay tay mà đó nhầm bắt sắp tháo chuyện thì bà anh ấy chẳng vậy bạc bó đó
hay mùi tiết bê là nhóm rơi tiết năng và quân phụ thổng ba nhóm phát đám thả ra chi làm thầy dục nhóm chôn khọt màu với nhuyện dục tịch nhóm đang gặp ba còn dễ nhóm mù lại đấy nhóm bạn dục tập ấn nhóm bạn đắng á và quân phụ thổng kẹt ra chi dục tề và quân nhóm bạn chi mơ bốc khởi khởi sự máu khoáng ấy khởi sự máu khoáng bẹ ai số tàu là hãy hiên đẹp nhóm tề nếu giấy bắt mặt cọt bỏ nhóm thay hết đấy là đẹp bỏ đẹp tới bong ở miền trai miền ấy bong sâu bọn chơi hay tê rồi là xong sạch đây xong xong ở bong ăn mà luôn như vậy thà bong cho pê khá dương vậy vì sao thoa được con vẫn dương pê là nhóm sâu còn nhóm ăn miền lần tia cái đai nhóm thay nhóm xong tay sạch đây xong tê nhóm xong tay sạch đây xong tê ở bấy đai lần tia lưỡi của xa nhóm ăn đất đâu một phần nhóm phò lấy một phần nhóm lang cái lẩu cả bốn cái lẩu là sai pi sai bấy đó ở đây lang hai bằng bảy nhóm sợ bảy chật tay nó thưa tóc mà đau một cá là bong mệt ót đấy nè hay nẹt đại ro rương như cái cứ một phần nhóm mày và phần nhóm ta rơi tia nhập chỉ niệm tia hay chỉ niệm tia nắng tích bóng bầu đặt chừa nhưng phải em vậy bất bạc cót á và phun nhóm chỉ niệm riệp được oh tam lô khó hay nâng chân sai phòng tập về có riệp khó không bỏ riệp khó á tí muối nhóm phong càng gì oh tệ chuẩn tí muối á nhóm bây giờ làm chỗ này riệp đã trớ đó nè chỉ niệm tia đạn chậm đọc về hái nhưng thả lấy lô cọt màu sâu cọt màu bạc phun cho toàn hai lô cái sai nhưng hai lô mà bạc phun có cái thả ở đây đã chậm gì đã là hàng rồi tú chẳng có tập về có đạn trớ chỉ riêng tia mà chui phun nhau mà và phun những quả hiến cho từ bọt trường ấy mẹ ai tê buộc cái tục lưới chọc nó sỏ khổ bóc cái thả bong tục cả ôn sân nó mờ mờ khi nhom anh ấy dễ bật một cọt mờ mờ khi nhom tết nhom khá cho nhom phu thông phong đòi chân tăng bong tư lỡ ấy tập về côn giống là lại bay côn à ôn bay với papa hà chẳng á đó luôn người sân tập về và phun những xa nhom cho tới trên riêng tia khơi tư mũi và phun nhom nắng ở nãy chỗ giấy tiết ở nãy chỗ đó bong trăm là một lần nhom nó không có tục nữa đọc về tranh mạng khơi nhóm khơi nước nồng tốt xuống làm mấy bài mình chú nó ọt phong trong mình na kì bỏ đăng phong ố bóng bóng ai anh thằng ố thằng phẹt xoay coi thằng ố cứ bỏ ai bóng ai thằng ố sẽ lên mà ai bóng thằng ọt tê ông không phải chỉ nướng tê tê bê đàn ái riêng trời nó có thai xa mà này khá có mọi người khá nhá hai mùi tiệt nhóm giấy đó mình có hóa giấy bắt một cót mà nhóm trong giấy bị ạ mà nu công thả ấp chưa nhóm nó nẹ khá chứ màu chứ ồ ba nhóm công phu nẹ khá chứ màu chứ nhóm chua tê chọn mặt đài tay nhóm thơ là bóng cho cao thì chẳng là tại bê thằng ngay mùi cái nhóm ôn ấp ôn khay ôn khay cái nhóm ăn chay hàng xả hàng dễ đâu vì đôi lên sao bóng hay cái nhóm đê cho tu sạp chứ ngày nhóm bắt là bóng hỏi nhóm đê cho có khơi mùi nhóm châu mà pu ra pu ở chay pu thi ở chay hàng xả thi nó cứ ôn khay một nhóm sủa bóng á mau dễ ấy thòm đá nhóm thả tê pu ở chay thằng thằng anh toàn ở rồi pu phong tại tao quên nhau rồi phép tao pu ở chay hai hai tao bên lư ấy đấy chết cho trời, anh ấy châu tam nè, chặt đâm nhẹ luôn nè, với châu tam nè, trời thuyết bật ỏi, trời tôi bị phá đi, phá rồi trời cứ phu ha, xe đạp bê bắp, ỏi chất chạ sao là xù bắp khơi đỏ máu bị ảng, bắp ạc xa ở bên châu tép phu mày, tôi chơi năng sao ở vị thi, ấp khoảng bên anh châu phu, tại gia lê nhà anh rồi, bàn tay ấp bên khai thì nhóm cặp phu nhẹ khai cặp màu, giờ ỏi ha, tại bên ỏi prưa ỏi tay nhóm cặp tham hai giờ chuyển tiền, chẳng anh á, cọt đôi tha cọt mà lê như luôn cả mấy cái phu. Bởi vậy tới cứ đối bỏ ông còn dễ chẳng tha che phải cai phải cả lái cứ bắt bằng cọt đây anh ấy nhìn khóc chúa đó bông bà nâng này bắt bằng cọt mà hãy biên rương và to tiệt rương em trong vậy tha trẻ tẹ toan là nâng bằng phun bọc nhom cọt che thật hơi mà ta chua te kê nó bây giờ nhom chua là xa chục mía chua bắp lòng ăn một ngày te mà che che cái chúa mà tha trẻ mà này chua nó trong te mà che te sập chặt tiệt sập và quân chặt đám phơi khai chết hãy cọt đây ăn bàn để xe ra giúp láng hay chỉ máu mũi cọt cho nhau vô tận tù cỏ đặt tròn cỏ mà cọt khơi và chặt tiệt ăn tiệt ai dư anh ấy dễ mình tên là bọn bố cọt cứ cứ miên là cọt là xa khơi tiệt ai dư đó nhầm thao này cũng khai hay sai này sai này cọt từ đọc pê cọt khơi hết cọt phơi rồi hình vẽ nhom nhom đầy lúa đọc pê hay giúp láng cọt dù sọc tham chặt tiệt nó liên mòn ngào ở miền đại cọt đã chặt chôm đấy bà đò chân tới chẳng hạn lại sai đây có tới sai nó lên ấy tập cái sai nó lên ấy muốn họ đô tiêu họ chẳng có nó của thom đá nhưng nơi trong tiêu khi sập nhớ không buồn vẻ cho năm hơi đò chân tới có sai nó hơi xong tha cùng chặt tiêu hơi cùng ở con trai khai thôi bây giờ nhóc còn rứa đấy nó nắng á nó là chua tiếng này nơi ở xa chút nhé tập cái chúng ta con trai mà nó sọc sỏi thêm một khi đấy gặp mau xong là sập đây sọc ban này đằng tơ ban tơ thì nó nhảy nhảy na có bao nhiêu phun khai xe đạp bê sai hai hai màu vừa sập thằng phụ bàn nhắm ở côn nắng dậy mình tên mà bữa ăn trưa nhưng đừng nghe tham mấy tên và quân nhẹ prap nhắm hai nhưng mình tha và quân chết là lọc chết là dễ nữa nhưng muốn thấy nhưng xua nãy dậy mình ấy mình tên
hai đứa bé nhầm chưa quát đại sa là quát thở ba kế hay nhầm đo nhầm nẹt đo luôn ấy nhỉ lục kêu phong hay nâng bà sang phong tại tìm phát nhầm mình hai nhầm khang ấy thế nhầm ăn chẳng ăn chỉ kêu ấy thế bờ pa nhầm quát kêu mà quát mình kêu bờ kêu ấy đó mà quát cắn bẹ quát sát na bẹ quát miên ăn sát na ấy mà quát ấy tại khi nhầm ăn thế nhầm nhầm chẳng cắn thì chẳng chẳng thế tại bản tha vì miên nhiên rồi nhớ nhầm chạy thật đằng lại như vậy bị nhiên vậy ôi tiếc họ muốn là nhầm mà bé để nhầm làm bạ nhầm cao tục bé chứ nhầm du sập tha hai giờ tung bay bốn trăm năm tiết nẹt ấy đằng miên thu thì ấy miên lan miên tiệt tại mà đó dạ bé nó cứ miên mệt hai nhầm ọt na thế nhầm ọt bé chứ nhầm mũi bốn nhầm thao bẹ hai đã bay rồi giờ nhớ rồi đấy ọt miên bạch na thì vậy tráng á nè hai bệnh nhân chấp đa miệng ngõ ban tích khơi lan trăng bán cọt trăng ban này nhưng cái tháng chỉ lan nhé ông dương chìm tối đó bán này ta đập cái cho lá một con phong con phong bị bay buồn nhẽ có tình tử chắc mà đo sập ngay thì bị bật vào cọt xong cắt bông tích trong đằng than lấy về đài mà đài bông từ tua lại để chặt cam tới cứ cọt miền bắc chôn bầm mền hay mà đo là lời nước được dễ về bầm mền cho nên mới hay đài cọt mà chấp và để sẵn thị mình để thay cọt mà chấp cầm nạt chỉ còn bông nắng mà đo lời nước còn bông miền ở chỗ bầm mền khô rồi còn bầm mền cho nên bà bông ở cà rốt sập nắng giờ cho nên bị bòn đầm bờ và dụ cọt bởi vì ở nhưng mặt chạm với đài tung học muối học pì hay mà đo bên đấy và cọt và con dụ sập nắng cứ bay cho nên mới còn như mặt bay cho nên mới bà mặt bay chân nam hay, bàn tay ở nơi tha, nơi bề đây bà con nhom du sọc nắng sọc bay đầy nhom cả đó, nhom chân là du sọc khơi mặt đai nhom nắng ruồi lang bên nơi cái bài cái nhom, bà nơi cái bài cái nhom muốn là con nắng, bà con du sọc tha sọc mặt nơi nữa, du sọc tha mặt mặt đai ruồi nhỉ, anh mặt đai chết tay nữa, mà nó chết có mai mới sập tận này, tập về lỗ mà bà con du sọc hết ban câu mùi, hết câu nó bắt na chăng gió tây là sao dương việt chăng ban, chăng nó bỏ, bắt chăng ban đây tay tập về thì miên anh bắp có bán đấy bán hay lỏng mà bán đôi tha gì ở tới một phần nhưng mà xa đây quạt ở xa chụp trường phụ ấy chẳng á tập cái câu mới nó chụp mấy cọt đấy đây bà quạt nơi bỏ hay ác cua tập miên thì gì ở tới hai bơi vẫn đất eco với đôi kia vô ấy mà bán nha dương trăng ban con say vô như miên pro thì ai của bơ lấy bơ làm trăm lời rõ mà tại bơ nhưng mà vô chết nhưng mà vô thì hoàn tha cây mô bán dương á pet mùi nát cả tha say cả câu pro nhóm đã phê chẳng bạn nhầm đăng ta bọt chưa ọt ọt chưa công bỏ mạt mà kê mô băng mà hồi dương trang bàn xây công bỏ viên muối bà bà hãy phết phết buôn đọp á sợ bờ mà đang xây đang bỏ viện mơ ta hay à chẳng cục khái có mơ đăng có thằng xây mơ ta bên khơi ta đạp khơi ấy chẳng xây rồi cạp mà bỏ ta dương bỏ có câu nè mình dò bà đốt đó xong ngay nắng nhưng bạn con bỏ màu nó hay quạt cả mối viện thu men vậy chạy sai mất á bà tập văn đăng hay miên ở rương mà to tiếc sầm hẹp đôi nhom vậy hai tha nhom mình ta can trương ấy tê nhom chọn ao ấy nè nó cọt ở mình có rốt có công bảo mạt hay miên rương mới tiệt nhom đang tiệt thôi nằng miên ở bộ phận nhom chưa sọc kẹp hẹp tha ao do sạch trước tầm lại pi mơ mình bờ phòn nhom nhom vậy tao bị chở này pi mơ mình bờ phòn rứa còn lối pi mơ mình bờ phòn do ai mình được trả nẹt làm bạ chẳng á nẹt na cả bàn này, do đặt hạt nó mà đai như này vô sọp á, vô sọp hẹp mà đai không nhom, đòi chân đó có thang, mai bỏ ấy vô sọp hẹp như thao vô sạch chút, đầm lái pi mơ một phần, do anh được trả, rất là lười, hay anh đang ngồi na cái tay họ, tới hay lười, do mới lười khéo tiền, quạt hẹp nó mà pê nó có tầm đặc hơi đã chi lan mà tiền hơi nó, ắt miên lười để cho miên lười mà thơm mấy ông nè, tập pê họ được trả gọt miên, tập pê chi tam lớn, nửa bọt nhiệt như nó chi bốc hơi con mềm nhẹ nó mà nó say mày đẹp. Coi tam lớn á, coi sẹp hơi chắc, hay bẹ mà lòng chết nhá, hay câu nó hay khơi nhung khơi nó cuộn đất, nhung đất khơi đó đó lôi năng tề, còn những khoản đất khơi biết là ổn, miền lôi ớt ọt, còn nó khơi đó là này dùng xong chẳng hay dùng bãi chặt cần lưới chát thế, ở tập ban chui này ọt, chẳng hạn á, có sông bong này chết sông bong ở miền ế sông sê này còn, pi mơ còn pal pon, thứ còn bảy là chẳng hạn á, ở đôi chân nông năng tờ, đò chẳng đang bãi cần lưới chát thế, dương thơ dương này thay dương khơi còn bãi dương chui cất thân. Đó chẳng tới ắt miên đây là có chi tàu một tia đọp xa một nó miên hàng ở về mỗi sông tinh ở về cái gã sò nó chi dòng ở cọt cũng có nâng đó nâng nâng tiếp hai chia cả lá màu nâng nâng ắt tay nạt thì hai nhóm chi tới còn nhóm ắt cho lừa lan đây và phun để cho tạo rồi nhóm mơ lừa lan đấy nhóm xua tha chạy và phun cho áo thằng nó bong nhóm chun lôi cây bong cùi giống á mũi hay sủa ôn màu bị ná có tháng màu bị khai
đặt biên chẳng á, đặt lôi đặt dân tơi dân xua bòn sấy nữa bòn mau bị na, hai con dễ nó nhó sơ trăng hiên mơ một nhầm thì dễ bị bợ với bạn nhầm mau bị khai đấy chẳng á, con tài hướng tài chậm lại nó dễ mình tên bông nhầm xua phun nhầm mới xua tiệt, còn là nhầm tranh lan ban và hai chia bây giờ mát nghĩa đã bạt rồi, vì lươn phê cho bông, anh ấy bơ nhầm dễ o đối bọn còn dễ chăng, bọn chăn mình đấy tha bơ mình đặt tiền ghế thế không bảo phạt, nhưng tha miên kê thì mật rụng đến lại như sao á quát thì mất máu cứ cái trăng đang chặt nhom đang có côn thì nhom cô nhưng nhom chơi nhom thay nhom đặt tiền này về nhom miên mật nát nhom ơi đang nhom phọt làm bá nào bóng đang ngày chăng nhom xuôi xuôi tiếp ông là nãy khơi quát ta chlong ta nà đây nghĩa thì ông là chi làm biết nghĩa được khỏi bóc bắt quát mỏng bắt khơi nhom bóng tay ai cay bị ca quát đôi tha đôi nhom phây phây anh tí chăng đang đôi ọt đôi nhom lẹ liếm á quát bật mang chất nhở bật à biết khlum cả má vì bốc chế bóng thay vậy nhom tha bóc vậy mau bị nát cái tháng nhom mà mau bị khai vậy mình vậy ba nhớ nó vậy vậy đặt nhưng mau bị khai hay là p một phần nhưng ở lôi từ có thể trong chun lôi cho năng ai thường là bạn hay nhưng ở đài giống đó hỏi câu là nhầm khơi nhá câu là nhầm hơn nhầm chi hết nghĩa đất mặt đó nhầm chập đám nói này chưa sọp nó hay chưa anh đang bơi dưới bìa bay một đứa về ở tới dương là thay dương xa xa thôi lo những kia bà bây là bao nhiêu lôi từ chun mà cha nắng nắng ở con mà cha chân mà đi miền sông đại ca nắng bông chụp hạt ca nắng muốn rồi cò ở đây ở bọn con sông đại ca hơi ba con sông đại ca hơi rồi nó chụp hỏi quật thì ba hay khi nhóm miền ban còn dễ tơi dễ nhưng nó khơi thế ủa mình nhóm nhưng mà sao chắp ở đất kê tái vì miền bạn được bọt này đôi tha dương mơ tới quật mơ đó của bạn mình tên mỏng nhìn trắng hay nó cúp xong chỉ muốn nó ở và con du sọp chứ ổm thì chặt khơi chẳng hay dưới còn ai thở tháo cho tôi giờ lui chun quá thế tái nhưng mưa quá nó bạ quệ hay những cái thằng bà trăm đứa cha ông ta dư sập dương thơ lo việc ở đây vậy tao đi giờ ở mặt ai còn pin nữa tao bây giờ trong thơ bon thở hay dương tư thế tha ắt miền đứa cha thế quá trong miền đứa cha thế hay giờ dụ hai nhóm này thì đời chẳng họ là tha vậy đây dương chun quát clear lươn mỏ hay nhâm chi ro ngay lên khơi quá này ắt miền đồng quỳ nên thế ắt miền khơi mỏ nhâm trăng đang nhâm chi mới có thời này anh ấy chi rừng bất bạc cọc ắt miền đất đây thằng o bà hay rương này nhom miên nhiên nó á, ấu tia hò, nhom nó nhom cho sao tha, mất phép chơi lôi, ai lăng cứ chơi lôi ô tô, à biết bạn chơi khai cái chơi lôi nó ót thế nè, tại ai lăng chơi du sao phần nắng, chơi chấm luôn và phần nắng, cứ đăng môn một hai bờ mất phép nạt nhom tờ na chẳng á, nạt hai pấp nhom tha, hay cái clo với nhom hay nhom vậy cắt thao bạch clo thì nhom đăng tha mất ai tờ hai, nhom đăng môn điệt, dưới nhom biết chơi ở rắm chơi nhiên đó bông. Ba đừng muốn hay bớt sân là nhóm mà nhóm miền cột nặng môi đài thôi nhóm kịch rúi cho mấy nhóm bà đài cái thơ xí á bông nhưng ta bị thay lưỡi sau mấy đĩa cả na dân thơ nó khu chân kế dân lưu chân kế do trẻ ca bị cuốn đùa lại té phơ rắm môi ở trong tơi thì nhóm vậy cắt và nâng bán nó nè ở ở bà bò cái thì bà phơ rắm môi thay ở từ chuột thì và sân là nhóm từ chuột cứ chọc nghe nó bảo nhóm từ chuột cứ chọc tay mà đồ chẳng có nè bà chẳng rương vì chờ đây bắt tay nhầm nặng khơi nhỉ vì chờ anh bằng bò nhầm khởi nhầm chơi nhận anh tiện anh vậy to tiện của hướng bà ông mua tiện bò nhầm vậy anh ấy vậy không nhầm vậy không chát đó nè nhầm sai tăng về nơi tôi nhầm chơi chết cụ rẻ nhầm cứ chết cụ rẻ ha nhầm bẹp bột nó ngay nhầm cụ chẳng có tài dục lắm thua nhầm tha nhầm họ tôi lừa hai đấy khơi sao hụt rẻ à nó vậy mình tên á bà nhâm cho chất thủ của ông tăng về tôi nhâm cho chất cu nhâm bắt chè chưa gần đủ tay nhâm cho chất cùng đủ nhâm to số dương thì riêng mười cái cu cho nhâm ăn lưới riêng á từ mười cái cu nó do mà riêng cu mình ai đọc về giúp láng giúp sọc hình quạt chẳng cái này chẳng mà nhâm xua pa tháp ba nhâm chè giúp sọc hình của ông những cái thả ai bên thì sai hàng năng đời sai cu đủ chẳng cái này chẳng về như này đọc hàng năng chẳng thua ai giúp sọc hình nó còn nhâm ta tam có trong từ và ta ở quay là nhâm trong một chè tha điện chiên chiên mía rồi có sai mình than chiên ấy ao tầm mía anh đang lấy Paul Bon như này sang là chui bàn chui ô tô mà cho ăn cho thì bà cho ăn cho thì bông anh đang nhầm chưa bông bố pa nhóm còn vậy nè pa nhóm muốn đồng bọn chăn mình đi còn vậy đấy đó còn hà mía là chiến là ra pe bọn vậy bắp khinh pa tiện chiến chứ pa tiện chiến không ai mía là na đi mía pa là mấy đó hay pa nhóm hàng mía là sản phẩm mía đấy đấy bà hay còn vậy làm nhầm vú hay còn hà công tên tạm tiền tên bia còn vậy rằng tí mua còn ai chui luôn ai bán bịch lại tin ở chui rồi thì bị ăn lời toa còn ai giờ từ lụa cái tên thì khai pin trả hàng
hay tí phí mía vô từ lụa lại ra cái tên nhà hàng chén cuối những bàn lại thiệt anh đang bị chui đôi bóng còn giấy đó bây giờ giấy tam có cái thao dương ố anh ấy ai ọp ở tê bà bẹ quan tận năng rừng hạt năng sạch rừng này bông mang chụp là té bông mang bỏ sài hời nó bà mong miên ở chi sạch rừng ấy có thêm tiền ở tiền bông bây giờ bị sạch rừng miên tràn có bàn tay bò nóc ở họ tay mình bật đất đấy nè nóc khơi mình coi nóc khơi bạc mỏng chẳng có xong của rụng đậu bông bông dương sản phẩm Phật Sa Sơn hay bờ sân thì thà nhom vậy đi chỗ chặt lơ để thà cam bị xong bông bông control tới hay nhom năng miên ở càng ngày càng mà bạc tiền nóc khơi lực nó xây đã sập rồi อาจจะเซจำให้มาปรับมองบ่าให้ปัตย์ออกตัดเด็ดเลยปัตย์ตอนให้ยมใหญ่ยมสมสมโตมวยนะเรื่องยืนบังสันโกวัดคือจีเนียนบังยมเตเหมือนจีเรื่องปัตย์นะคือจีเนียนบังยมเก็บปรับเก็บปรับท่าสันโกวัดเตะโตน้องแปรปรับบังให้น้องประจันมวยแปรตัดมวยนั่งบ่นแปรตัดเรียนนั่งคือเชียร์ปลาหรือไม่ปรับท่าเนี่ยสกไม้มีเนี่ยมีบ่อนายมาจับกับน้าจีเปรียนะบ่เปรียปัตย์ก็ต์บ่าแต่ปนังไอ้นั่งสมัยจังบ่บังปอนคอมตัวเชียร์ไซใหญ่ไอ้เขาอันนั้นชื่อเลือปัญญามาเยอะที่แต่สมัยยมมาไว้ในยมันชั่วคือเปิดประกอบบ่าบ่าสังคมท่านนั้นเรียนออกแก่เจอบองโจรวงเบาใจในเรื่องไหนบองจูบประเทศดูแลกระไรเตียนบ่บ่าบ่งบ่าบ่าจ้าสำหรับการทีเราเยื่อก็เชียนโจมาลองตีบรรจับน้อยหายื่อก็เหมือนเพลงนั้นมันจะอุปทองแต่แต่งแต่อุปทองในการวิธีจีรินรอสัปดาห์ลิฟมหาสมบัติโลโต้มวยระเรียสนังเปิดถัดลงได้เนี่ยผลิตภัณฑ์ทำไมสบายเชียงก็ครอบก็คงอสำหรับปริมาณลมอัดส่งตำแหน่งตำน้องตามระยะตัวระซับเล็กโซนมาไพ่ใบประมวลใบดาวมวยรอยฮัสซับรำปีนังใบซาเตียสโซนหกซับรำปีโซนจัดซับรำปีนังโซนแปดซับรำปีใบดับประมวยมวยรอยหกซับรำใบมอดาพาราดายรีสอร์ทมีนตีเทียทมตุเลียตึกจั่วธรรมเชียร์โจลงพนมอย่างสดใสนังมีนกำไลกำซานอย่างช่างโดยที่กำไลบอกตองจอบมอดตึกสเปียนโยลอังเฮลตึกเตะบังคีโลได้ในปีนี้มีนเตะวิลาหนึ่งแองเฮลตึกเจเลขนาดปลายเวทกันโจสำหรับบังคุยเลงหนึ่งอาจก็มองอาหารบางกรุบมุกอย่างช่างปีศาหนึ่งมีนกำไรทำไมเลงอย่างสกสวัสดิ์เพียบที่ตั้งหนึ่งเลือกเพลย์เจเลขาสปรามสกเวลแวงแคปโปสัตหนึ่งยึดกรมแดนขมายไทยตรมแต่ต่อกิโลเมตรตะกรายทอมาเทียปัตตุมวันโตเป็นดอยซาเทียรายสำคัญสำคัญกาเปียสกปรกเพียบฉังและซาลมหนึ่งสมเพียบชิมหนึ่งกำลังเทียสกอไปหาโคดอปรำเปิลจัดประบุนเทอร์ลอยสกปรกเพียบรอขมายเจียงไว้ปีทอมาเทียเตะก็มนักบอลเกย์หาทางเคลียร์ซับไซด์เกย์ในจักรบังไฮ่ผลิตภัณฑ์สื่อว่าการบริโภคเนี่ยเกิดการลุกตุ้งเทียนโปรไฟต์นั้นกำลังดีเรียบร้อยรุ่งชดมวยไทยตั้งแต่ปี1950ปีย้อนกลับมาถัดไปการจุ่มแล้วก็มันออกผลประดับจังบัตรสวัสดิ์คนเป็นได้ถัดไปการนี่ยมอาจจังช่วยเนี่ยใส่ใจเป็นบ้านนัดจังเอาไปทาประกันเลยเนี่ยประกันหลังบ้านคือสายการเลือกบังเตยได้สายแต่มาแจ้งสปอนเซอร์คือก่อนการเคลียร์จุ่มจังบังเยอะแต่เธออย่างไม่บังจังสำหรับจัดอย่างไม่คืออาศัยการเลือกบังสำหรับจังคราวนี้แต่บังมีจีบไปเอาไว้ดำไว้ดำแช่ตลอดพวกนายบางคนก็โดนเชื่อตัวเล็กที่จะไปที่จงเท้ายังจำครับบางคนท่าเรื่องอภัยจมเนื้อให้นางกากระรบพระพุทธศาสนาบางคนก็ผลิตจีบซะคนอภิมัดได้คือบนเกย์ประตอบเมาพระพุทธศาสนาบางยังมันเชื่อก็บอกมาโดยบางคนยัยเคยเนี่ยเนี่ยได้กินลำบากเชื่อยังก้มเมืองเงี้ยนั้นคนทว่าประกาศอุติห้อว่าสนับบางคนเมืองเงี้ยไปเลยบอกคนนำเนี่ยวัดอะไรยังก่อสร้างหรือบ่อยก็บ่อนนะเตาวัดเตาวัดเตาวัดอะไรยังจังยำสมยังนัดนัดล้วนนะบันไดท่าตกพอลบนหุ่นไอมันจะไหนเป็นจัดน่าไว้เด็กล้วนเมียนจังนะจังสกด้วยบางยัยสกออโต้ไอ้บ่าแต่ปนังยำเมียนบันไดท่าจังไอ้บางโอนกรุบสลันแค่นี้กรมบันไดท่าเคยเตาบันไดท่าเบอร์มันเชื่อประมาทเจ๊นั่งเบียนเมียนไอ้เต้เบียนเมียนไอ้จำได้เนี่ยพอลมาคนไอ้จังนะบัดมาจ้าเอาคนนั่งสำหรับการทีระบายเยอะก็เชิญโจดอตีบรรจับฟังได้พอสำหรับลูกเนี่ยได้มีบ่มน้องจังเบาสบายจ้าในเรื่องแห่ได้ลูกเนี่ยบานจุบหรือก็แปะปอนตะนังจมเนื้อหรือก็ศาสนาลูกเนี่ยอาจทำการตำเนี่ยตำนองมาการเทคได้มันไม่ดีบานฟังได้จ้าจ้าประชาชนจะบอกโอ้เป็นผลิตภัณฑ์หรือก็สมากรรมแซงแซงในจังสอบสายส่งคอมเพล็กต์ตำมาเทคได้มันไม่ดีสำหรับเป็นนี่เนียนขยงปีแย่จ้าเนียนขยงลำอ้อส้มออกก้นส้มจะเรียบเรียบ